My name na Fesomi God Pikin. Yes, yes, yes. I don be Christian for 87 years old, and e don tey, na 1950 dem ordain me as elder. Na 1852 I become pastor. Come, na me raise the dead, na me do this. Come, make I tell you something. If you like, don dey serve God since 19 gbidigbidi no dey. No be how far, no be how far, na how well, according to Igbo people. Because if na how far and how well, that thief thief wey dem nail with Jesus Christ, him for no get diplomatic VIP visa to heaven o. My brothers and sisters, mummies and daddies, sisi mi and bobo mi, no be how far o, na how well. No forget to subscribe to my YouTube channel. No forget to share and like. Be guided.